2, 3, 4. Tervetuloa! Tänään teemme siis videot koos Lauraga. Ja me mänkimme siis 7 sekuntia challengeit. Lauralla on ka oma kanal. Lauralla on Mäveli. Kindlasti subscribeke teda. Ja likeke seda videot, kui teile see meeldis. Ja kommenteerige alla, millised videosid te vielä tahaksite näha. Alustame! Minu aukülalisena. On sul siis võimalus alustada? Nii, esimene on siis sa pead sööma ühe kohukese 7 sekundiga. Oh my god! Meil on kohuke, reklaamin jo. Oh my god! Noh, on juba seda. Aga valmis! Teeme nüüd pool kohukest. No vaata, kui palju sa jõuad. Jõgege. 3, 2, läks. Rahaliged, rahaliged. Läbi. Nii, sa pead 7 sekundi jooksul tegema endale hobuse saba. Ei. Korras. Yes, täpselt jõudsid. Juhuard. Nii. Nii, sa pead 7 sekundiga joolistama ühe karikakke. Oota, Bibi! Tee seda, Bibi. Ei, Bibi. Ei, tule siia. Okei, ütle uuesti. Nii, sa pead 7 sekundiga... Oota! Okei, sinu vaad. 7 sekundiga joolistama ühe karikakke. Mikke karikakke? See on kollane ja siis enne enda. Jah. Okei. Nii, toba peal. Aeg valmis! Ei. 3, 2, 1, läks. Aimis! Yes! Täpselt. Siin on mun kuri kuulus karikakas. Karikakar. Nii. Sa pead 7 sekundi jooksul jooma ära terve klaasi vett. Few inches later. Okei, ei ole suutasta. Nii, suutasta. Oota, kus stopper on? Kus stopper? Okei, oota. 3, 2, 1, läks! Kõik! Ei ole seda. See ei päris palju. Nii. Sinu kord! Nii. Sa pead lugema siis sellest raamatust ühe lõigu. Millise lõigu täpselt? Selle. Oota. Selle lõigu? Jah. Okei, selle lõigu pead lugema. Oota viimis! Okei. 3. Kaad, üks läks. Veel enne kui me pahupidi koolis sisse astume, peaksite sellest ühtist teadma. Pahupidi kool on 33 korruseline hoone, igal korrusel on üks klassi võimu välja arvata. Ma jõudsin ainult siia maani, see on võimatu terve see läbi lugeada. No, ise... Jõudsin siia maani. Minu kord. Jah, sinu. Minu lemmik asi, mis sa tegema pead. Sa aimad, mis sa olla vai? Ei, ei. Aga võta 7 sekundiga Bibi sülle. Meie kass. Okei. Okei. Tuuta kaamera kaasa. Okei. 1, 2, 3, 4. Laura, see ei ole süüa. Oh my god. Ta võis alus olla juba. Laura kardab kassi. Jah. Sa pead 7 sekundiga kirjeldama seda uut pluusi mul. Vaadan siia. Kirjeldama 6 sõnaga, nii et 3 sõna hakkab S-iga ja 3 sõna hakkab K-iga.
Oh my god! Miks mä en mene mieltä? Okei. Okay. Olet valmis? Ootas. Okei, okay, niin oikein pöydä. 3, 2, 1, läks. Kohmakas, kirevä, kantillinen ja yes, sinulik. Oi. Oh. Oh my god. Niin, kirjailta minun stiili 5 sanaa. Minun riettus, minun stiili. Niin. 3, 2, 1, läks. Särtsakas, kirev, stiilne, susilik, susilik, lapsik, hipsterik. Kõik. Oi, mul läks 6. 6, 1 sanaa. Jep. Ah, ota. Ma ei tea. Ma ei ütse. Selline oli siis meie video. Ma loodan, et teile meeldis. Ja kui teile meeldis, siis kindlasti likeige seda. Ja subscribeige nii minu kui ka Laura kanalit. Ja näeme järgmine kord. Tšau!